agama nyoe hana teujaga, hancurlah semuanya. Tujuan na agama, ngat na kehidupan yang sebenarnya. Até geukheun syariat lengkap dengan kenyamanan semuanya. Dalam Islam na syariat. Artinya na ketentuan. Ketentuan dalam Islam geukheun syariat. Syariat nyoe hana le that macam. Cuman, bahagian-bahagian dalam poin-poin tertentu kadang-kadang bercabang. Tapi cara penanganannya tetap satu. Keunan taék beuet ureueng nyan that ureueng droe keubeh dua. Até taék beuet ngon Habib beungoh nyan. Ngon Habib, meulinteh Habib Rizik, keunan taék beuet beungoh nyan. Ha, Habib pun, Habib Hanif. Ha. Tatanyong bak ureueng inong lé. Teuma meunyoe ureueng inong jeuet ka teuntèe lakoe jeuet cit. Teuma meunyoe ureueng inong hana teuingat lakoe ngon cit. Geuneupeugah lé Habib beungoh nyan, syariat itu ada lima. Hana le that bak limong boh. Cuma lôn keuneuk tanyong bak ureueng droe nyoe po, neujaweueb sapo-sapo jeuet cit. Ha, neumusyawarah aju. Ha. Nyang limong boh nyan toh-toh. Nyang teuingat mantong. Bèk ék beuet gob, ék beuet droe-droe, droe ku hék beungoh nyan. Nam deh ka jeuet kuaéh droe puluh peugah peuman ka payah ék beuet. Na teuingat mantong? Nah. Ka tuwoe nyoe. Oh, hai budu bantu. Hana meulingkeue thon ka tuwoe. Putra cit neujaga ilèe. Nyoe teujalok kèe asang nyang ka beuet-beuet nyoe rugoe mandum. Ka peuet thon tabeuet inoe. Nyan meunyo tatanyong ata thon-thon phon sang ka abéh jeuet karuah mandum. Peunak-peunak that até tagoe. Ureueng droe nyang agam-agam jih ka geumeunyeurah, ka abéh tuwoe. Syariat na limong macam. Nyang limong macam nyoe nyang teuingat ureueng droe neuci jaweueb, putra. Soe na teuingat? Meunyo teuingat neutunyok jaroe, tajok mic jeuet, hana tajok mic jeuet. Nyang na teuingat neutunyok jaroe. Untuk jaweueb 100 ribèe. Saboh 100, inoe jok cok péng. Ho keubi, meu'ah keunoe. Pat. Ah, putra-putra. Ah, ho mic, jok mic that. Ah, syariat geupeugah limong macam. Ah. Bi, ka meu'ah keunoe keunoe jok péng. Hana kra-kra, saboh 100. Limong boh 500. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abi guru kami yang mulia, kalau saya tidak salah, syariat yang dimaksud itu adalah iman, Islam, tauhid, makrifat. Saboh tu, yue jaweueb awak nyoe, jaweueb. Berarti hana payah meu'ah weh. Sabab nyang lôn tanyong, ata nyang neupeugah lé Habib beungoh nyan, syariat itu berkisar pada lima masalah. Nyang beliau jawab itu, nyang geupeujaweueb lé saudara tanyoe tanyoe, nyan benar dalam konteks pengamalan syariat. Din awai din, awaluddin ma'rifatullah. Awai agama Tuhan beutaturi, bék hana meuriri ka tapeucaya. Iman, Islam, tauhid, makrifat, watée meusapat geukheun agama. Saboh gadôh agama han sah, teuntée geukeubah dalam nuraka. Nyan nazam dari nek geutanyoe jameun. Awai agama kenal Allah, dasar agama pengenalan Allah. Orang yang tak kenal Allah, maka dia itu sampai dengan kapan pun tidak sah mengakuinya punya agama. Ka. Watée tanyoe ka taturi Allah, berarti tanyoe ka na agama. Agama peue? Agama nyang neujok lé Allah. Peue nan Islam. Dalam Islam, agama nyang neupeutreun lé Allah, peue Peue tra judul dalam Islam nyoe? Watée ka na Islam, selanjutnya yang terjadi dalam Islam ini apa? Fungsi Islam ini untuk apa? Dan untuk terjaganya Islam, untuk sempurnanya Islam dalam pengamalan syariat, karena Islam bingkai syariat. Maksud teuka tapeugah Islam nyoe meunan laju, ataupun boh u nyoe, nyoe maksud kan, nyoe glah nyoe. Nyoe Islam na ni. Lam Islam nyoe na ie. Nyoe ie nyang na nyoe han tumpah u sampéng, han ro u luwa, teujaga lagée taboh, karena dipageue lé Islam. Kiban cara ngat pageue nyoe keuh, nyoe keuh nyoe geukheun. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Dalam iman padum macam, dalam Islam padum macam, dalam syariat iman, Islam, tauhid. Dalam tauhid nyoe kiban pembicaraan, makrifat itu bagaimana cara mengamalkan. Nyoe minta peugah nyoe, nyoe ka puléh sakét kutang. Nyoe ka poh, ka poh 11. Iman, syahadah. Keyakinan. Apa itu iman? Keyakinan. Islam itu apa? Pengamalan. Apa yang kita amalkan? Sesuatu yang memang ada dalam aturan Islam. Peue tra teuma nyang na dalam aturan Islam? Aturan-aturan yang diperintahkan melalui pengetahuan iman. Untuk keselamatan pengamalan, maka mesti ada tauhid yang mendalam. Artinya mengesakan Tuhan. Iman Islam, tidak ada pengesaan, mengesakan Allah yang sebenar-benar Tuhan, maka semuanya akan pincang. Supaya tidak terjadi kepincangan iman, Islam, tauhid, kita harus memahami ilmu yang dikategorikan dengan makrifat. Apa itu makrifat? Ilmu tasawuf yang menjaminkan keselamatan batin. Karena mulai rusak kan dari luar, dari dalam ilée phon. Man nyang limong macam syariat nyoe, Bu? Islam, rumus nyang neujok lé Allah, konsep nyang neujok lé Allah neuboh nan Islam. "Inna dina indallahil Islam. Wa bil Islami dina." Aku ridha, Islam itu agamaku. Apa itu agama? Kehidupan teuh. Cara mudeb teuh. Cara éh, cara pajoh bu, cara jak-jak, cara meukat, cara peugah haba, cara dengan segala cara. Maka semuanya ada dalam Islam. Maka lé Nabi geutanyoe geubagi ata nyoe, geupeumeuri-meuri, supaya ata nyoe ngat jelas, sehingga zahirlah aturan-aturan. Ladôm dalam Al-Quran, ka lheueh neupeutreun ayat lé Allah, hana gét jelas, neusampaikan lom melalui dengan hadis Rasulillah untuk menjelaskan makna yang ada dalam Al-Quran. Nyang limong macam nyang taneuk peugah, peue tra ilée dalam Islam nyoe. Sehingga han teujawab ata nyoe, meunyoe hana teutegak amar ma'ruf nahi mungkar. Tugas ureuëng beriman, tugas ureuëng Islam menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar tidak akan pernah berlaku secara normal, berjalan dengan secara lancar kalau ada hal-hal yang tidak terpahami oleh orang-orang yang sedang menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Meunyoe di Aceh Teungku na WH, na Wilayatul Hisbah. Nyoe seumoga lheueh peulantikan gubernur dan wali kota terpilih, tabuktikan di Banda Aceh ilée. Artinya tugas fungsi khusus. Duek beureumbuk, bék meunoe, bék meugamba-gamba meunurot ulée, meunurot dalam pikiran droe maséng-maséng. Taci undang, taci duek, apa yang mesti kita tangani secara dasar. Meunyoe ka aneuk sikula, insya Allah ka sepakat tapeujak bacut-bacut. Yang bahwa ilmu fardhu ain dasar keu aneuk sikula SD, SMP, dan SMA akan tacoba tatawarkan kepada aneuk-aneuk tanyoe, artinya taajari bacut-bacut menurut keadaan. Karena ladôm siat baru-baru meunyoe sikula umum, nyoe tanyoe awam that. Meunyoe sikula putra na ni sikula IT, sikula nyang khusus, nyang di dalamnya na pelajaran-pelajaran agama, ilmu fardhu ain nyoe na. Meunyoe bak rumoh sikula umum, ilmu fardhu ain mungkin akan baca-baca bak buku, kan tapeugah salah. Meunyoe tapeugah salah, ka keu le that salah buku laén lom. Nyoe uroe nyoe hana pakat peugah ata nyang salah. Meunyoe ata nyan salah, taubah mantong kiban cara ngon beutôi. Nyoe hana sép watée teulé untuk tameudawa angku, habéh umu teuh. Habéh dawa hana muphom cap. Ha, nyan ilong ka ijok kophor lé awak nyoe keuneuk hijrah. Ha? Nyang han kutem tamong lé token. Leubeh-leubeh token bulut na boh peulincut lom meuninggai dah na soe teupeue. Ha? Ha. Jadi, meunyoe teukeudi ata nyoe jalan, ilmu fardhu ain jalan, insya Allah. Meunyoe kheun almarhum Ayah Sop lôn ulang sigoe treuk. Sabab ilong kudeungoe ata nyoe kan bak ureueng laén. Ayah nyang hormat lôn keu untuk peugah-peugah ata nyoe. Watée di Mudi, nyang neuarahkan, nyang neudoktrin lôn lé Abu, lé Abu di Mudi, gurée geutanyoe bersama, lôn neudoktrin lé Abu. Harus bisa dan mampu. Tidak ada cerita takut di dalam hatimu. Karena ketakutan tidak akan pernah terjadi apa-apa pada masa yang akan datang. Arti jih, meunyoe ka tajak hana tatreb. Konsep umum ka na. Watée lheueh meureumpok ngon ayah neupeugah sabe-sabe lé almarhum, neupeuarah lah, meunyoe tabeuet ka lheueh tabeuet di dayah, taseumeubeuet ka lheueh. Watée lôn ka lôn woe dari gampông, ka lôn woe dari dayah u gampông, neucok lôn lé ayah Sop, geupeuwét-wét lôn dalam gampông. Geumé pikeran lôn lé ayah dalam keuhidupan masyarakat. Eh, pat lam sagoe jih ka kalon kiban ka. Eh, pat lam sagoe jih ka kiban ka. Eh, pat aneuk yatim lam sagoe jih putra keujadian. Eh, ureueng gasien lam sagoe jih kiban ka keuhidupan. Bék kajak peugah droe keu pulan, droe keu pulen, meunyoe nyan hana seuleusai. Keupeue cit na droe keu hidayah? Keupeue cit kajak beuet? Keupeue pulan? Keupeue pulen? Rugoe lah lôn kupeuhabéh péng jameun kupeubeuet kah, geupeugah lé ayah. Memang na geupeubeuet lôn.